Ini adalah tempat penghancuran kapal pesiar. Di tempat ini, 800 kapal dihancurkan setiap tahunnya. Tempat ini bernama Aliaga Shipwreck, berada di negara Turki. Penghancuran kapal ini bertujuan untuk memperkecil biaya perawatan. Kapal pesiar yang dikirim ke galangan ini adalah kapal pesiar dengan masa pemakaian yang sudah habis. Selain itu, kapal pesiar ini masih memiliki nilai tinggi karena terdapat baja dengan jumlah besar. Dalam prosesnya, sebelum kapal ini dibelah dan dipotong menjadi bagian kecil, para pekerja akan mengambil bagian interior yang masih layak digunakan. Dan untuk bagian luar kapal, para pekerja akan menjadikan bagian-bagian kecil agar dapat didaur ulang.